Kwinkundla ibigcwele imi ngeembambo, umtshutshiso ophetheyo uMnumzana Nkululeko Mathenjwa wenze isibhengezo zokurhoxisa onke amatyala ngakuLwando Abi noZenande Paya ngelithi akazunika ngcaciso ngeso sigqibo. Isithethi seGunyabantu lezotshutshiso kweli phondo sithi luphando olunzulu olukhokelele ekurhoxisweni kwamatyala kwesi sibini. Kolu phando ke kwafumaniseka into yoba esi sibini sona kuyanyanzeleka ukuba amatyala arhoxiswe kubo, kodwa ingathethi loo nto leyo ithi ubulungisa buzowenziwa. Ubulungisa buzokwenziwa kuba kaloku esithandathu sishiyekileyo sesona sikwazileyo uba sirhintyelwe sinxunyaniswe nakwenziwa kwala matyala. Kanti neentsapho zamaxhoba zithe xibilili zibilini emva kokucaciselwa ukuba esi sigqibo asizibanakuchaphaza libi kweli tyala yaye nolibaziseko luzawuzala amathokazi. Nangona ingasonwabisi into yokulibaziseka kokuba ihlale inkundla lixoxe ityala, but at the same time abangethanda into yokuba izinto zileqwe for the sake of ukuleqwa kwazo, kungakhange kufunyaniswe yonke into efunwa yinkundla okanye ezofuneka enkundleni uqinisekisa into yokuba umtshutshisi namapolisa ayaphumelela kule case. Ukanti isithandathu esishiyekileyo kungoku nje sijongene namatyala ali-19 ngoku emva kokuthiwa nka ngesinye isityholo esiphathelene nokubulawa kukaceba wakwaBhaca kunyaka ophelileyo nelokuthimba emva kokuba abantwana bakamfi bathi bavalelwa egumbini elinye ngaphandle kwentando yabo. Ngomhla we-14 kuAprili ke kulindeleke ukuba kubekwe iintsuku zokugxumeka iintente elusikisiki apho izawuchopha khona inkundla ephakamileyo yaseMthatha de lifikelele esiphelweni elityala. Kundaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewzroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya elusikisiki.